Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu lagi di part 2. Kali ini kita akan combine Boyle's Law dengan Charles Law. Jadi kita akan dapati P1 V1 over T1 equal to P2 V2 over T2. Alright, jadi kita tengok contoh. A gas initially at 4.0 liter, 600 torr and 66 degrees Celsius undergoes a change so that its final volume and temperature become 1.7 liter and 42 degrees Celsius. What is its final pressure? Assume the number of moles remain unchanged. Kita senaraikan dulu semua yang ada dan pastikan temperature kena tukar pada Kelvin. Kemudian buat penggantian pada formula dan akhirnya dapatlah jawapan dia 1/31 exponent 3 torr. Okey, kita pergi kepada ideal gas equation, iaitu gabungan Boyle's Law, Charles Law dengan Avogadro's Law. Okey, jadi gabungan ini semua akan menghasilkan ideal gas equation. Dan ideal gas equation ini dia behave ideally at low pressure dan high temperature. Okey, dan dia derive dari Boyle's Law, dan cara untuk derive dia sebenarnya ialah kita letak semua V di depan. Tengok, Boyle's Law V di depan, Charles Law V di depan, Avogadro's Law V di depan juga. Jadi akhirnya kita akan dapat V equal to Rn T over P, dan kita susun semula menjadi PV equal to nRT. PV equal to nRT. Okay, P pressure, V volume, N number of mole, R gas constant dan T temperature in Kelvin. Gas constant R ni dah ada pasangan dia. Kalau 008206, pasangan dia adalah pressure dia ATM, volume dia liter, T dia Kelvin. Kalau 8.314, pressure dia kilonewton per meter squared ataupun kilopascal, volume dia liter, dan satu lagi adalah newton per meter squared, pascal, meter kuasa 3. Okey, temperature semua Kelvin. Dari equation PV equal to nRT ni, kita sebenarnya boleh cari molar mass, sebab number of mole adalah mass over molar mass. Jadi kita boleh tukar, ya. Tak ada masalah, kita boleh cari. Begitu juga dengan density. Sebenarnya kita boleh tentukan density dengan menggunakan persamaan PV equal to nRT, sebab kita tahu bahawa density sama dengan mass over volume. Jadi kita boleh dapatlah, sebab M over V ialah density. Jadi kita boleh dapat satu persamaan rho equal to PM per RT. Okey. Dan boleh juga jadi concentration, sebab concentration sama dengan mole over volume. Okey, kita tengok contoh. Calculate the pressure in ATM exerted by 2.12 mole of nitric oxide in 9 liter container at 76 degrees Celsius. Okey, step 1 kita tengok. Alright, R yang dipilih ialah 008206. Pasal apa? Sebab dia bertanya pressure dalam ATM dan volume dia bagi adalah 9 liter. Jadi pakailah PV equal to nRT dan masuk dalam persamaan. Akhirnya kita dapat 6.75 ATM. Okey, example yang kedua. Calculate the density of ammonia in gram per liter. Gram per liter at 0.989 ATM. Okey, kalau kita lihat daripada density yang dibagi ialah gram per liter. Kemudian pressure ATM sudah tentu. R yang dipilih adalah 008206. Okey, kita gunakan persamaan tu, D equal to PMRT tu, dan kita akan guna 008206. Sini tulis 0821. Tak kisahlah, sikit saja beza dia. Dan akhirnya kita akan dapat jawapan 0.624 gram per liter. Okey. Kemudian example yang ketiga, a chemist has synthesized a greenish yellow compound of chlorine and oxygen and find that its density is 7.71 gram per liter. Lagi sekali tengok, dia adalah gram per liter dengan density, pressure dia pun ATM. Jadi kita akan pakai 008206, dia punya R dia. Jangan pakai 8.314, nanti tak betul. Okey, gunalah persamaan tu, molar mass sama dengan dRT per P tu. Jadi masuk semua dalam persamaan dan akhirnya kita akan dapat jawapannya ialah, tekan kalkulator, ya, 67.91 gram per mol.
Okey, kita masuk kepada Dalton's Law of Partial Pressure. Jadi konsepnya mudah saja, iaitu total pressure of a mixture of non-reactant species is the sum of the partial pressure exerted by each of constituent. P total sama dengan PA campur PB. Alright. Dan itu dia punya persamaan matematik dia semua. Okey, konsep dia begini, macam ni. Katakan kita ada hidrogen dalam bekas 5 liter, dia memberikan pressure 2.9 atm. Kemudian kita ada helium dalam bekas 5 liter juga, pressure dia 7.2 atm. Kalau dua-dua hidrogen dengan helium ni duduk dalam bekas 5 liter, pressure yang dikenakan pada bekas adalah sama hasil campur daripada dua, dan total akan jadi 10.1 atm. Okey, itu dia punya konsep bagi Dalton's Law. Seterusnya kita lihat mole fraction, X besar tu. Dan ini dia punya derivation dia. Tapi yang penting di sini ialah persamaan untuk hubungan dia ialah PAZAP, PA equal to XA PT. Hubungan antara partial pressure, mole fraction dengan P total. Ini yang penting. Okey, dan XA campur XB sama dengan 1 lah. Ini contoh yang ada cuma 2 spesies. Mole fraction of A dengan mole fraction of B. Okey, jadi XA tadi ialah mole fraction ya. Jadi NA ialah number of mole of A divided by total mole. Okey, kita akan guna ni. Dan ingatlah formula dia PAZAP. Okey, contoh. A mixture of gases contain 0.1 mole of carbon dioxide and 0.3 mole of oxygen. Calculate the partial pressure of the gases is the total pressure 760 mm3 at a certain temperature. Okey, mula kita carilah mole carbon dioxide 0.1. Bukan cari, dah ada. Kemudian N total dia adalah 0.4. Jadi masuk saja X untuk carbon dioxide 0.1 bagi 0.4 darabkan dengan 760 mm3. Ini kita menggunakan PAZAP. Okey, 150 mm3. Seterusnya kita nak cari partial pressure of oxygen. Jadi kita boleh guna PAZAP. Okey, kiralah dapat 570. Ataupun ada satu lagi cara, iaitu tolak saja P total tolak dengan partial pressure CO2 tadi, dapat juga 570. Jadi kita boleh pilih dua cara ni. Okey, sama ada PAZAP atau P total tolak dengan partial pressure gas yang satu lagi. Dalton's Law ni banyak digunakan di dalam collecting gases over water, iaitu P total sama dengan P gas campur dengan PH2O yang jadi vapor. Okey, P total adalah bersamaan dengan atmosfer lah. Okey, contohnya begini. Gas oksigen yang dipungut dengan menggunakan penyesaran air tu, jadi oksigen dalam tu dia ada juga air yang telah menjadi wap. Makna dia di dalam bekas tu P total adalah partial pressure of oxygen dengan partial pressure of H2O. Okey, ini adalah Dalton's Law ya. Jadi di dalam, dan ini juga dikenali sebagai oksigen basah. Jadi kalau kita nak kira guna PV equal RT nanti, kita kena guna oksigen kering. Untuk lebih contoh-contoh yang selanjutnya, kita jumpa lagi di part 3. Sekian. Assalamualaikum. Salam sejahtera.